Siéntate o recuéstate en una posición cómoda, manteniendo la espalda recta y relajada. Cierra los ojos suavemente y comienza a respirar profundamente, inhalando por la nariz y exhalando por la boca. Sintoniza tus sentidos con el entorno que te rodea. Imagina que estás en medio de un hermoso bosque, rodeado de altos árboles y vegetación exuberante. Siente la frescura del aire en tu piel y el aroma a tierra y hojas que impregna el ambiente. En el silencio de tu mente, comienza a escuchar los cantos melódicos de los pájaros. Nota cómo sus canciones se entrelazan para formar una sinfonía armoniosa. Permítete sumergirte completamente en esta experiencia auditiva. Mientras sigues escuchando los sonidos del bosque, lleva tu atención a tu cuerpo. Empieza a relajar cada músculo, liberando cualquier tensión que puedas sentir. Siente cómo te hundes en la suavidad del suelo imaginario del bosque. A medida que te relajas, toma conciencia de tu respiración. Hazla más lenta y profunda. Observa cómo el aire entra y sale de tu cuerpo, como las hojas que se balancean con suavidad en el viento. Imagina que te estás volviendo uno con la naturaleza que te rodea. Siente cómo te conectas con la vida que fluye a tu alrededor, al igual que los pájaros que se integran con los árboles y el cielo. A medida que te sumerges más profundamente en el bosque, comienza a aceptar cualquier pensamiento o emoción que surja. No luches contra ellos, simplemente obsérvalos como hojas que caen de los árboles y se desvanecen en el río cercano. Visualiza un brillante rayo de luz dorada que desciende desde el cielo y penetra en tu corazón. Siente cómo esta luz amorosa llena cada rincón de tu ser, disipando cualquier rastro de ansiedad o miedo. Mientras te conectas con el amor interior,
comienza a sentir gratitud por la oportunidad de estar presente en este mágico lugar. Agradece por la belleza que te rodea y por la serenidad que encuentras dentro de ti mismo. Continúa escuchando el canto de los pájaros mientras tu mente se expande en la vastedad del bosque. Imagina que puedes volar con ellos, explorando cada rincón y recibiendo la sabiduría que la naturaleza tiene para ofrecerte. Permítete sentir cómo la energía del bosque fluye a través de ti, renovando tu espíritu y rejuveneciendo tu cuerpo. Eres uno con la naturaleza, parte integral de esta tierra fértil. Mientras te conectas más profundamente con tu ser, comienza a notar cómo tu corazón se llena de compasión y benevolencia hacia ti mismo y hacia los demás. Siéntete rodeado de amor y paz en este lugar sagrado. A medida que el sol se oculta y el cielo se tiñe de tonos dorados y naranjas, siente como la oscuridad de la noche trae consigo un profundo sentido de tranquilidad. Confía en que este momento de meditación te acompaña siempre. Visualiza un río cercano que fluye con suavidad. Mientras escuchas su murmullo, imagina que tus preocupaciones y pensamientos se deslizan hacia él, llevándose todo aquello que ya no necesitas. En el silencio de este bosque, comienza a sentir la presencia de tu ser más elevado, tu esencia más pura. Siéntete en comunión con esa parte de ti que trasciende el tiempo y el espacio. Respira profundamente y permítete ser bañado por la luz de la luna y las estrellas que iluminan el firmamento. Siente cómo esta luz te envuelve y te protege, guiándote en cada paso de tu camino. Con cada respiración, siente cómo la energía del bosque te nutre y fortalece. Eres parte de este sistema interconectado, y su poder fluye a través de ti en perfecta armonía.
A medida que la meditación avanza, comienza a percibir cómo tu conciencia se expande más allá de los límites de tu cuerpo. Eres un ser infinito, conectado con todo lo que existe en el universo. Observa cómo la sinfonía de los pájaros y los sonidos del bosque se funden con los latidos de tu corazón. Todo está en sincronía, formando una melodía divina que te guía hacia la calma interior. Siente cómo la paz y la serenidad llenan cada célula de tu cuerpo. Eres una manifestación de la tranquilidad que encuentras en este lugar mágico. Permítete quedarte en este estado de profunda meditación, sintiendo la conexión con el bosque y los pájaros cantando durante el tiempo que necesites. No hay prisa ni expectativas. Agradece por esta experiencia transformadora que has tenido en el bosque con los pájaros cantando. Agradece por la oportunidad de conectarte con tu ser más profundo y encontrar calma interior. A medida que te preparas para regresar al estado de vigilia, siente cómo esta paz y tranquilidad te acompañarán a lo largo de tu día. Sabes que siempre puedes volver a este lugar sagrado dentro de ti a través de la meditación. Lenta y suavemente, empieza a tomar conciencia de tu cuerpo físico y del espacio que te rodea. Cuando te sientas listo, abre los ojos y toma un momento para ajustarte a tu entorno. Lleva contigo la sensación de calma y conexión con la naturaleza durante todo el día. Recuerda que siempre puedes regresar a este estado meditativo profundo cuando lo necesites.